Get the point. Take a step forward. Nabona ari goteba ng'ase kegori eke kerebogeka abagaka tigagokira tebi abana mang'ana munare etabu yacho eria ya mieke bungo ibere egoteba iga ntori gochigokira amang'ana ayiga kogenda ase abagaka bagaka rero no barenka montato goletia maiso muno mena no abaiseke bagwe onchora nechirong'inka yani omugaka nore ono okubete muna pausi etwereire yani otabwati kendo gokwana omwana morase nono moise kone na chete kobeke side pocket inkamorasa kamorasa kabisa bakesiororie kamoira kamenyo mokungu narenka abana baye babeira abaisika banene yani mba kobeka ronya abakane tibobe ekyagera na manyetenga ina mukane tinanda akaigwera abana banyasaya mwana moise kabekeriro li swali li nene li side pocket inkamo kuna muna jinsa chiro inkamo kunyori muna maga inkamo roma inkamo tebinga basi bono igana lina kunyarire bono tegerera bono tulia mama poa agapoa go ikabono iga muna igwira abana bae babira banene abaiseke barange go chiwasoka na baba mayetenga baba na kanete amangana yechirongi iga abana banyasai kamorenka tebi abana mangana maya tebi abana muna bagwente koba somango asege tabu na gotabiri kyo soma choeli soma tianda soka kuruma yebono kwana bugia egetureri asesayoni injoeli yeri bere yamo mo ke bungo ibere kai nayo agontanta chaka ye gotumboka erigo chaka ngabagaka rorangu ga mo ke bungo ibere kwa igwege ntongu kwa abagaka inwa bagaka Iwa mangana aya. Ayo tebanga inwa bagaka please listen. Nande iwa mangana aya. Iwa abantu bose mumanyeta sense. Bantu bose bakamba kungu komba sate komba ana komba iseke bano tegerera mangana aya. Tegerera moigwe. Amangana bunaya anabakoreka ase amatuka ino. Unabano akyaba gakamba boli. Korumwato nywa mata na magana baba abantu nkobeka barenge chironya mahene nabagaka nabaro basarigete tima yetigo senga iba irobongo naye no obegete liswali nkarigare bakaba murano aba egakya abantu bose basarigete nyasa urato konyi bono liswali eligogo ikalansa ngakibono liko barigare obate naye gwake sabu ngaganinde nabantu abana bane no abare bono nkobeka liswali eli bono inkiekera kiri yani ngokuminga what's wrong now ngakibone se yabere bono teri bagaka bono teri bamura bono teri baiseke bakamba ngina ese yosigere chegorobi bono nje ngumetinga nkeke gyachage kabara kiminya sawo itoyo wotorangeria oro mwege nwa igabatabanga tegerera moigwa manganaya amaena mangana munaya gokoreka asichinga kiechi na arenge kurwa sokoro cheito kwanango tata wose asama toko sokoro cheino bono yatebi abana baino bona bana banyasai atuwezi kunyamaza lazima tutawaambia watoto wetu abana baino bayatebi abana babo na abana baito bayatebia abana babo na abana babo bayatebi ekegori kende na maene ntori guchikokira ekegori asekore kisasi yani ekegori asekegori totebi abana ngamagana mawakora na mabe muna bana abana batigango tebi njeto gocha bwono mu standard 7 ninki ocha ngo goitaba ko 10 gendo ora some school ekyagera maruti toko batera akorire gentoki aherire bono soma kenda dress making igwege ntaba ibuli bawo bawote ogota choku ya no kobabu ya no bogimobu ya goikabye sakiri baisekeroro moke gokobe ko school osome tago tobera lipanga mpaka yanyarekana kwagenda bwoko lipanga kwagenda guchandika kwana kuminyoka saba ibuli nkonye ekero twakobegete skuru inkwa tagete igabara banyasai banje mwese kwana natigete famtiri ngamota bigwatire skuru nyabururu skuru stokwa togwa kane visi bake esiroria toira bas anya gwachire yanda bya baba nando ibore buya lakini nche bwana tocha gusoma bituma na mechanda yao tondetera bana kera bana baye baba bangaini gonka robo benga kei mwana oneni gara basagutigara magega bono lyori gateyo mugaga tweso anie
abana aba baso bagwetabia erinde tokora omonto oyo mwana inche nkabura ng'aba murande barauko basomete bono nkabura ng'a aba muraba lero nkogenda narenge na inche nyiwete rikuba kero omonto ntomera besa nagisangiriri chionsi namotebi nchibuoyi bono omwana orio ogakare sirongo omong'akanere bisi oyo ondo ogakare onyagitari omwana itabase koberanka engencho yaye nere buna atasomete rigere nere abana baye bacha komokonya haleluya abana ba Nyasaye igo abana aba ekero tokobabika esukuru soma abagakatebia abana ekene tigakonyagote mwana moake kiboko ekiagera Nyasaye gotabanga omonto bwanchete omwana oye goikamo ekiboko kerusio bochingo omotwe tariona gotebia abanto baba omonyibori oyo oyibana omonyibori oyinko gokorera nare muno okona gotabereria ebikobo gokaga n'omwasi okaga nendogani ebekire omwasi ekoriera roche tigango kaniaye omwana nebarimo omwana igakoraswa amanya komanya ng'akena atari nerega bona abagaka bibilia yateba tebia abana baino mang'ana yatana koba korwa ekegori keno kogisokoro yatebia abana baino n'abana baino bayatebia ekegori kende ngakigekora titulonomi isaneme ngo isanemo egoteba nerasima tobainyorie tobatebie aya namabe abang'ina baito tebereria abana matukore moyo otarakuorwo kore ensemo yao omwana natagete obe Peter asenka bana abakungu bande no bara omwana akorete sukari otamaete besa gata mwana ne watemire university ka yatemera ngaya bwatemera ngochia yatemera gabo otamoete besa okurichira sichaba sasa chachi tekokorobo kangasi abana ba Nyasaye nona abasacha baitaba muraba rero mukaga kogende chiro orete megati orete amaguteke biyuri tatato orete nyame kiro ngana otabere tyo mundu mune bakuri abachagate yani ayo gotoigo tinka yani otoigo tinka jadi nkomanya abasacha barero yani matarakware korete bintu ndobeke yange ngata manyeti yare koboringa ngaikwarusie bintebi igogo twarende tabana ba Nyasaye no anya twagotire tokare kogotania sobuya kera yo mani garende toyonde tokarenda nabana ase igorera abantu batigete no abana bagokore bintebi basenka tagotangania abana motu tiga abana barumage gayaito nariera nyareka nabana baito bakine ngakegoteba ngaigwaira Irenga. igon twarenge nae kegese Sorry. ngakegoteba Amang'ana ya nkobachika rituko lya rero. Bona abana ba Nyasaye amang'ana ya nkobachika se rituko lya rero. Koyeba. Timo basa kuyeba. Mo basa kunyeba. Nonyang'ake. Moyorokereria abana baino. Bona abana ba Nyasaye toyorokereria abana baito. Mobe mukona koyairorera. Abana ba Nyasaye tobe tokona kutunarudia. Mang'ana ya tunakoyairorera. Tonya gotebia abana baita sense ya ikire tebio omwana ngababondane kaka kokwago kechitongo chechichire bono nkobore morito straight omwana nakumanya ngo maene chinga kichane choko wa morito chabeire bono goikanye tange kurwa saba mura nalinda abebia bono abangina bano bara agota omwana namanyete omwana na okona gokoro omuntu bosogo tabera libune oba yani bosa biba gogotebia omwana nga bona asikwa ikira ana atari kwa uzarama omwana nande bana abaiseke babono moto bwekaini inturi likare mo murakare go kubwata okoboko omaete bagotabanga ngo koli botindenka igana linko libotati ndeketi ko byarela nyomba ekagero mama are go totebinga muno koibora omugako kuna imogochira kabora ngajigo chero omugako kuna miro goitara chindende amaene munando kuswati omurabusa agakinko limyo mugaso nyasaone kaki gonkwerenda na nchentwa intacha munetwa nie piko akimama na nche smile munetoi na nche mataraka nyoma eticha gatabana kitore bonere bia yani busa abana babono yani abana babono mugusarie opportunity yaino ibara kware kogenda saga ya kwabyarira nyombo muntu cha gokoira ore wrong number yagera wachora bubi ibara kware gochora bia haleluya ke
no matega ko ibuira abana mugaka na chicho goitera chindanda bano kiagera kiagosire to gukana batana bano mama nkore kitiganyire igo tari mogongo nkobeka tari bantongo togeri oyini nkango tiga mutata no mugako igo bono ngakigwa chorete omwana oli tiga machess chero monto weke gori kiao muna bana to sama se gitabu ya kliniki ya ndoa egata banganyo mo sanjole 30 o mo iseke go ikabe 25 26 elina limora chiko ikera ne birengere bona ayo musinini wachero mugako monene ekero menye togo tebyo mugaka nye tukinko minwe ako ngane sabo ko mwaki bona mati sietai ekera ko ngama guto ko ega na isandera buri igako ngane chindoto cha farao chero monto ogo kwana na maguta na isandera buri agota bana aliyeke mmekero kere yero baseke mmekero kere pink monto mongai o manyete binto tari bo saigo oko chero monto ogo tawo sumbwa omata banda bangina tabyo mongino ndekera ko no kombreni ngani tabyo mugako ne gento tari go tegera ngoma tabyo myaka yawo nere ngancha na mucherete ngake myaka 28 omugako gwate myaka 57 gakere si iteli nene unkobora nganja kyale ko beko bakaga no moke baba maguta kyaya ari gwiyaka gakine getinya kyangombe gose akya watu bachane kiremele mukie bo aye monto tayo kwa reko boli nganje na rochika ngande no mwali nkyaga kolira tai kunyoma igabana banyasai omonene rateba totabya abana baito ekero tuikaransete ekero togokora kyo mugaka teba manayi kwane ekero muikaransete sinyumba chino tonya kwane ekero tuikaransete sinyumba chito ekero murasoro gendo nchira nande ekero turasoro gendo nchira ekero mogo chia kurara nonya nekero tokogenda kurara nyuma totaragenda kurara boika totebya abana baito muna bakoba nonya nekero mukubuka nonya nekero tokubuka abana banyasai manene yao tosoranga matukabira amabi abana baito nyasa oito tigabakonye abaiburi tora onya totegererete tiatokonya abana baito aseke golieke tagukinya abana masomerera mwana noare enyumba noere tanya kumanya kogotara enyumba neria okumye mwana utale kora abusa amanya gosoke para takora abongi none binto ya mbiri tanya abantu limo iseke no ali balire temne sukari ya suneka lakini ebinto bakama bichingo kono abwateka ine bakagesie limo iseke no lino chenjera lingo tata para nayo totebinga nayo nto akoyiworete otarata tama tatiso chungu sima nyoka kole rata bwati soma se kitabu ke agatabu ke yibu isa na ibere ke bugo 13 yani to kala no na marere toraire orere boto kumeti tuerambura bukia bantu bakorera liyo igoro okoba yabana bawo bagusinyire abane bakonkinyo sore abane bakonyo marwa abaiseke bagocha bukia bakoriya basacha okala ne kirore nkeki kabe irenga geragi Ayubu sana nieke bungo kya na gotebia 13 kwabo mwango ekero nkorengereria nga oborere bwane mbonyare kondemia yani abana banyasa na bo bwatoborere bokoro kunga family size obwato muito okoro kwa intensity obwato borangete bokoro kwa comforta lakini oborere obubora ile kimakoso ekiagera ebirengere byao igo birara sinyichi abana bawo kwanyora ochane gite baisike bane basari bunobara abamura nobara amakangasi asimiruko nyoma atene ine muna mukaroti bono monto chiko kubinga oborere obondaire igondaire kimakoso yani nkagete ngoborere no borangete bonkonde mibore kereki kyaba na ebirengere byane mbinyare gonkeane ebirengere byane mbinyare gonkeane yobororumbu ate asengichi abana banchandire ekwarima eriaye ni gokongosa bono nyasa oito bawo tabangaye gokongosa na ase obonto ontomera chindoto abana baito kamaranje takono yani binu mokogera muna bana narora kero naringi kebirigaria abana bande bakora tu batatu babwati no muchibu
abana abo yani bagokora imbere meme basekenyoro baira abana kindagira abana batwarire Illuminati kero umuntu gare Illuminati yani abana banyasai tebe na bakore basarimo ko na gutomera abayibori kinda atachimbe nonya n'uburera se barayiremba bwati morembe abantu bakorera bukya nonya n'uburere go buramariguka abana banyasai abana bayitongo ducanda mure muna bana umwana onde naro cyage to bacyiti bogari akariye gutati 80000 akabwate yoga akanyinara tatu awembo agachakoroki igaro ngetigura kini wafect yo bwima bwaye ekyagere yogo ryasi yagweta samara igori komo cyanda go ikako bori ngo gosoma inkibone bana peti inkera bakonyi omanye to monto begete peti no monto mungai iga manyete nga okobekeri mu 100 okorokera 10,000 kwaranga bana ngo cyore konyora kiri cyao nande 10,000 kiri cyaira nande kwamanya korete kinda ne kwabeka igoro paka abakungu basinara mu gwaka peti ni moyo mure mwakure nyanga ntabeli abana banga mwanya ni bwata misini abampeteri opeti omota agotigara bamra kanya bako no kwengenta itutorete kwesukari toni ekyagera bana gosokorera akaigo abayiri bache bande sukari bande megati bande bako hachibesa bande bono tokoreki bono ngitoko naro chomwana ndegaria bontari ekero nare nkorandi asakuru kunyaoro abaterena rero nkoira siringeri wecho sirini chikoyi bamoya bwane mboyi omonte setetinga chikoyi tindi kolomo nana maeno mwana ile pikipi yale kogai tabe timoy agaaka tanyorati 20,000 chikayi chonse akagenda ngora paka somo muro kwete akamorra biba morenta ore ne pikipi agatabanye ndugu inganya so wangu mambi yaye nera kengenda bono moroche ne setole gaki abana banyasai nonya tobwata abana agabari kibarimo rangeri yeso mwana nyasai oyo wana kiyekobera bibiliya bateba abasacha remichinkoro chino na bibukwa bateba asege tabika okora 27 ekyagere michane yinoere iwa 27 verse 10 egateba iga abaka baito tariye metera reto morembe ikarasi abana batabya sense yaikire batebi nganonya tole moyo na senge nchobu ya wanyasai lakini togo so mangana Illuminati togo so achinya sore togo so mangana aya mukare amarwa ya kare ko rugosenagi ayanda achire bakwenga rero mambi abantu bachakire konyo abana banyasai inivagiti mosaje naro tebe tanga nkeke kere nyongo ime aya to wanje kere nyongo ime kinege ntekene osema sata osema kunguna iweto hotela nga ekerera eparaga omwana tindi tare yentekebe ebuguna ata batasoma inwe abasacha wana watabanga inwe abasacha narorirenga orogendoro amaene orogendoro okuyibiro okotoyiboine nyasa origoro okubwateme cyano ice na hotel na ogosira okonge no ogosira abana baito basirire gose barasira wasire ogosira okonge akamwana gasinini munabana omochokorone nare aliyo kindo gaiga narega muna chaiga yani esimi ekero mumurona tangante kongore esimi ya neneye agante ibaba to kunyara nta akamwana gasini konyana ngikaringe 7 agakoraiga aji kanyara abantu bari gitiriana ngamubori kayakwa batakaki nga yakwa batakaki nakule musesimi ya sende ngara agenda kamurika kane gari lakini kabakani nga ituko ndiri mura gwate simyane na maene aniri yenenge cheni gwate komoko yani ebuko aye nonya bana basarikire esimye yene gwata mangana ayo tamanyeti na yebye ko tamanyeti lakini abana baba muraba basaba tiango tengambari korala boki basarege tebiranga basa kibalimo yani kibalimo yani bono gaki esinye gaki yache gaje kutusaleria abana abana omungi nonde nantebe tinga gaki mama gaki omwana one akoboka nesimbo tukontebinga mama narangeribu atiko ngori ningo nkorangeri jeninyi gweteriyo ngayo torochi muna narangeribu aniga arega oyo tarimo berora ali rengari mungi naroche omoise kenkara igete ari nyanja
bono da motebi gaki igongo tiga kuri endagera yawo omwana one gaki ni ntuo gocha ko yani omongino yoreire yani omwana ogia kogenda akogenda irisi yani tari komamanya india igete nyanja nande india iranete gocha bono abana banyasai asoro gendoro igoya tabanga inwa basacha kara irore range kebungeke inwe abasacha narorire nga orogendoro norobe narobe n'imichando na ogosiro konge ama n'ogosiro konge tariase chiruminanti echichoka bose emeri byoka bose asemeri yetorine tenseye wende nonyana ase obogima bwaito boigo ake abana banyasai obogima obotora bagaka baminto tari kale litware ko lirisosa twarara bana mbali korara nyomba bone ruseye bagina banda baofu yani inkwana kumanya bosenko gendoro chiko cheki abana bagabanyaruka igo bacheki abana banyaruka ekero baraire nyomba mbayo nkare bachiete abana babeire biracheti wetanie kerangweti injera hotel abana ukagana araire aninkare areta tege tuwike ngari ngwache akabika borere akabisya bwana gokobeke ari naboroche omotoromba bwe burangete bwana gwateba abana mbakora tigendo bachiete kare kinya chenye chioroche bachiete kare ebukuwe yateba nga nonya noborere bukumeti igoto korera bukibukia amaene borere mba gotolemia comfort ate gotolemia egento kera tolemie Kristo Yesu mwana Nyasaye haleluya amen ekene nchena gotebirio kaigo one bukuyama yagoteba abana baita baiseke amatuka erire abana baita bamura amatuka erire ase egetabu gekoro ku Proverbs 15:22 amagana na leo akobwati ayo 15:22 egetabu ya Proverbs emerengani 15 kebunge 22 ngake goteba ase ogosemania gotari asogosemania gotari emerobero nigo egosareka esaregete obumaene emerobero esaregete abasemi abanga abayabare asabasemi abanga abayabare nigo egokiniwa emerobero egokiniwa abana banyasaye ntogokina onya tokwanga ogosemiwa Biblia gotabanga yo mwana one igwero ogosemiwa mwangire munabona abamuraba sinini dwarenge nyakembe naria omwana ole form 4 asoeto mukungu obwata abana batano tigeti umubaraka omwana ngo kibakora matemfo gakya abamuraba ngajya abayisike bakugo kimongo kiboswanyo mbagaki gagiti gatora igwana onya gwasinyir kwaega onche gikando utaragenda ndore nanko nyoro no mukungu utararwa bono nkeke bono kyabeire gaki yani omwana oyago itwegeti nabagambi nando atabango mugambi nkore bwango kanga nachi yani agaitu bakanga marora mabira no muswati yago tabanga yani ani ntutu amena nditamanyi ngaini bagiti ono kabura akyo mukungu gotogoria meso no mena no mwana 12 mukungu bwata abana kakyaba babura kabaminto igwero baseniwa mwancho kworokererwa na inu nalimura kini chinga chenyo nelitarenya sairi bakwa haleluya amen tabu to salidia abana bakke bataramanya iguru yenywa omwana omokekera chira so muntomo gatunono ko nyoma no ta kumanya kwaega iga gokuba munarige nari ngoko anchaga akimutiga abana nkeka bamuraba nkeke kebariyete mekono busa ngamugwate gesongo mo kwana ne geswahili yasa nibwo boliri wana ga buna go kwana ne biswahili asomo ngiro yohotire anjo kwara kererigwa aseke bungo Proverbs 24:6 samango ndore kama moinari nkore bwato kagedeke ogosemia kubo ngaini kore asogosemi kubo ngaini kore nonyare kurwana esegi na saba semia abange abayabare na saba senya abanga abayabare ni gobo konyore obore ndio buyani gobo konyore kana haleluya amen kakito tale ko baba senya abangi abagaka baite sakire baisitebya abamuraba tigamba tebi ngachinga kichirya kare abagaka baringe gesalate abamurano barenge bakotebi ngakibakora isichombe nakibara nyome
dero genteki bagakamba bwati abana gabarocherete viusas muna bana abana baitaba muraba nene okonyoro ikarase techokoni na nyoko to konyora murembaye obo ikarase na nyoko ikyabata wote biga gwo mongino yukarase deriko Maene kabisa. dani nkeke bano kyaba amo muromo nene li mumurabya kuri university na kanete abana bane ngabere onyore nkobere chokoni mabere nyomba iso onye tindi chokoni iso tole como nabo murabande bakemo soeri como tole tere ndage ngakibano isi nyokona ke karase tena nga yukarase that is wrong te oboliri obwate obo choni kabisa nganga mama sikawu chabu to karase liko akibere kiaye sa ole brava silenjera akiba tokonyere kieke bono kyabe Mongino yera na kiari. mongina gose na lichibi mongina nere bosa kabisa tabwa joba ngo gotarira mbeo ngeta nero wana tamukandi genda aria seiso moi karase nete ndagira anya babira banene batabitiga tike chokoni motara tare ndagira Haleluya. mbiya mure bagina bane no bara anje taba murabaye go itani musaje akobekera aba murama bere likome ringaniga mugakomenya kobeke bwe tosi tosi ngana yo totega no mukungu obegete sigati ngato mugako nere kwenda takubangara ndenda tigango taibana mbali basani ekero mugako yakwo taona we ogwako bakota no ni bunyoko tiga go sori mugaka karika na bwate wait yo gukana mangana leo obori bo so man obe bagaka mutakura ngekiala gagi gobati kwale ti akitimba tebeti bano nyasao yomia na atagete tongainie na ende toba abantu tobasenia abana baito na ende bakaba mura baito komorororo ekero mogosemiwa ancherana ekiagere mukuyateba asogosenia kuya gotari egesa kugekogwa korenda asaba senia abanga baya abayebari oborendio buya mokorateki mboro haleluya bana biblia yamenya gukora asegetabu yekero gokoirana kwa machiko kwo erinde tobwaroro tomanyenga ngakitogokora asegetabu kemerengani amini Deuteronomy 32 verse 28 32 verse 28 ngakera tebe tabango nyiwe Chinyasaye echo cha 28 tatiti wate. 28 yani 32 verse 28 kwana ngonyiwe Aba Israeli nabo n'abantu Abaisiraeli n'abantu batanjeti gosemiwo bana banyasaye intwegesa kwera tore kya Abaisiraeli ingi bana tutangire tyo gosemiwa muna bana nko gote standard 7 inki obuja gokoro ekyagera nko iborore nakamura akari gosefa mutu mo ko ibora bana omwana akorera mukama muno yakorera mu standard 7 akamura akagwa mutu ukorera kari bana niwo togokiri no momura no mwana nakanyaruka aka bana nkiki natibali no ngai ni bonde bwonse mori no ngai ni bonde bwese gendala onye naba ngai ni barenge onya naba ngai abana banyasaye amangana yanko bataina yekene onya naba ngai no genda mata tipambu chibekiro ayo musaji mata ego tabanga siro bona eto gosiro gosona baki igani gosona bona chaka bono chaka osiro olende 29 teba onye naba ngai ni barenge onya naba ngai chaka kurugoronyiwe aba Israeli n'abantu batanjeti gosemiwa aba Israeli abana banyasaye no twikaransita bantu mbanje tibasemi kubatebi bukene natibamanyeti obo ngai ni bonde bwonse bamanye tibo ngai ni bonde byese onye naba ngai ni barenge onya naba ngai ni twarenge bamanya manganaya motari kwanja mamanya manganaya abana bana motari kwanja ngaba muramba riyo swanyu mbo mwa manganaya abagaka baito no muriga mugaka bwe myaka 70 muna wono mugaka nda akwa asaso ate nyomba akabutorwa kwa nko igumore kora itumore pato ndigere ligocha muratu wangu onya mura itabata bwoko menya yasa ole igoro akabutorwa kwa bakasache ngo swanyomba anyomo bora ko yote biyomo murondo soi oyo gago ani bari go turera gesieri bagaka netirisa momurori akamwako moro o okoboko kukabutoka bona kera abantu bagukura amanyinga gako nako genda mugaka bwe myaka 70 abangina aba
ekero mugaka gote binga ngamorare rumwe yamo mokani inche nkorendete esukari rero betoriete okoruta chinta cho amo esukari amena achebiya ngakya gote binga gen aragia kerekeke akangaina mukaye nganja sama tukosi no maete mna tamenyete igonko anita likorara nyombo bolimo na yariete bona likorara nyomba anige etilise eriga koigoroge no chago chalimandi lakini li tukerio omogusiko mina meke bungo ibere gote banga 40 days oibete oyino omogusiko mina meke bungo ibere ekero gie ikerana tiango tebi ngo soko bogacha mugako gwata abana bamura balimu akabako kolimuna kwabutorwa manyinga ali abantu bakabwati bakamuna gosoere tilise yago soa manyinga noare bakamataingo mugaka mumuroyo gochikogenda kanya chinguru cha mwere agakerio gya abantu bagacha na lingi nakomeru mwaine mugako yotara inyomba ekene agatabana nyasaye tigabutoke gakyatinde kuno marande ekyagere gya chorete na kikyamulire tandigete nyomba ngajachite mugako goitutabaka mugako gokwa amane ngamatuka yona ara nyasara gere to mugako yamane gosa mugako yonige beterere tia sama kwe bono more beterere ya makwe neba ninje munankara onya mataro okora macheso ngatinyo ko butorwara koboko ngokumi inkoira na ngotebia bana nga bono lete binda abantu basenyande moto gacho lete ngetene ncheba mito mongo mia sote elia nene no mugati omutami erinde nyora mariga morere lakini mariga yeke moni ege kogera ta koba mariga maya alinda twara na be serious inibagite form nyorera koboro korera ege kogera reti rogo soku pake kyare gyakane igaba gaka chunga raini chunga maisa kero kwa bino monto monene twara maskani na aya mangana ya ingamuna togo batebia na aya oro kerali ekyagero bono basani bwa bantu bose haleluya Amen. chikane gesera tawo totem obanda rogo menye to iponti lakini wo gorete iskora kera litu bebe sana na daima talanga buono ko iponti kora ete go chabu na nyanko beno borandi nimbege tabantu bagontebia manganao ma ete tini ko runka bosa lazima bokungo runka bosa ne bali more Koikoma nyuna abantu bagenderete nanya nabana bakiri kimusango aba muraba namukara bali ngikama nyuna magenderete na inche muno moyibori bakaba murabane koikama nyuna bagenderete koikaba responsible as a family yani obali mo basoma ke tata bana nyasawo yugo marembe twaletira tiwamana nabasisenye mosacho yotokorandi okorgu Yesu nere tokorandi na nere tokobarariria ekero togokora kurase gitabu kya Abakolosai eya meke ngo kya 28 mosacho yokorgu Yesu nere twabarete irega nyambuno abana banyasai oyore na matako igwera aigwe amangana omoiko gotabi kanisa bono koranje onchore rikore mo ewano teba Erenere twara riri bona bana banyasai hakuna mtu mwingine oyo nere okorgu Yesu nere twara riri asegetie togo kurera na kworokereria kera omonta asobo ngaini tworokereria abantu asobo ngaini bwensi erinde tonyare korenta kera omonto tonyare korenta kera omonto omoikiranu imase Kristo haleluya Amen. koreta abantu abaikiranu muna wana ndagenda kuria basacha nintene negansa eko barande ninyorege ntonkorande tigama ngane jo bukangazi onya konywamire na musacho mosike goikama kwiria batana na haleluya Amen. tigama chesayo bagaka baramwesa bitagiti yabo no koega nto ko banyara lakini nkonyaru bare ngurukunyu bare bakabacha biya ekyagera bangira maonyo igo abana baitaba muraba sae musacho yo twabarete iro korgu Yesu nere twabakureire tobareta se kanisa muraba ikiranu neriye tegenya sairi babo Amen. stand up omo chanda tanya samu manchore gurmano twari bakirerie tari aho twagwakire mbia mono ekyagera mangana ya nayo bwege ni na naye kene bona nyasa itontoru setting analinde ase andosi igoto arusiriringa na ya ase ku ya encheno bona nyasa otekura te omo elio
igote neine gokurera abana bao kero yo maunchoka ibwerio giria omonene Nyasaye tobatiga aiga se bachire byoski ebi erindo monene twaretire kuruseti asara buse twaretire kuruseti ase parense mo aiga Yesu no gotoka na amarika bao abarana chekina gekene batore Nyasaye no bakonye kurwasa mabosi na ndo batori kurwasa olio mobenya sawito bono basesenie aba bonsi bachana ase likonde liliko iweka bono monene Nyasaye twatenenira asa Kristo Yesu wiorokie ayebie komonyene into abatwachira abageni toke igwe ayo imokereri bugoro ebakonesiko bikoiranere bono mbia mono twakire kiri ekero mukwani arache ko crown ringaneri asengeje nchiri agenchenu manene Nyasaye to kwanene intwe tonchoke tona chebi na bia to tole moyo to sesenia kero tole iga uya bwa wisane kero yomo igotwa sabatole no kwegena asere tara Yesu motoria. Amen. Get the point. Take a step forward.